Pant hingkai ani bagwi lokhi se lokhi. Nana, khulumkha. Saimano bwle taklai, ano rwnani ta pokdi. Kunu dang yathek rok sa kunu. Oh, kichu ta wanadi nongni bagwi ang tongo. Acha. Nana khulumkha. Tabukle o parrokno hinma kaikha. Dili dili mokol se nukliya. Sunglass khulumma nagonai. हाँ, ये कर लो पहले। O ma, tamo sabo bailik bailik sa. Asa kirima singsa. O ma. Hapung dang kha, hatai dang kha, tamo wngkha bo. Leng suka. Yathek rok se kwlwi tongma su. Iko yong bwrwi, taklai chini elaka o vote bwchanai o madam no. Tam tam problem tong, sai ridi o madam no. Bwrwi, nongni bagwi tamo subida osubida tong? Ano sadi, ang notes khai talangnai. Nongni bagwi se ang bachana bwle. क्या बात, ये बात है। Chini bo latrine rok bo kaham kwrwi, latrine rok bo kwrwi hinkai tai twi rok bo kwrwi ta twi ni bagwi problem. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Hello. Mungsa ta wanadi ang tongsa je nangmani ang rwnai, ha? Judi no ang paya poti, nongni bekereng biyang thang, bukur biyang thang, kebo siglak. नहीं, नहीं। दीदी, वाह, दीदी। दीदी, दीदी। Mina, o ani Mina, phari ko kolom jakhe rang kisip sip na phari, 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 phari. Lachiya de nwng, o rang kisa misa manma bai tongthokjagwi tong? Nono o elakani borok bwswk chajagwi nini kok rok khwnawi tong. Abo se nwng kha pangti bai paijak paikha. Ekdom bahari kaita chan de digana mora jwngmano. Waisa phuru juta twi ma kharmani muitu de tong. Ang thangwi yakung romwi se. Hai khe nono chajona se baljak wngkha mo. E, ang bono do, o kokno kok, o kokno kok. Pang tingkai ani bagwi lokhi se lokhi. Bini bagwi nwng thopsa hamya sai mangla. O pangti bai no pang pang rijago naidi nwng olo. Thwi nwng bai kok sa sa dogra jwngma thangma sao ang. Thwla thwiya no nwng waisa swk rang chakra.